First Corinthians chapter 13 verse 4 to 8. Ti ayat na anos ken naasi. Saan anaimon wenno napasindayag wenno natangsi. Saan anaalas ti kababalin na wenno naimot wenno nalakang agpungtot. Awan imimpen na asakit pinaken. Saan apagragsakan ti dakes. Pagragsakan na ket di ti kinapudno. Ti ayat itured na amin abanag, mamati iti amin, mangnamnama iti amin, ibturan na amin. Ti ayat agpaot nga agnanayon. John chapter 3 verse 16 to 17. Gapu iti kastaunay a panagayat ti Dios iti lubong, inted na ti bugbugtong nga anak na. Tapno siya sinuman a mamati ken kuana, saan amatay no diket agbiag nga agnanayon. Kasaan nga imbaon ti Dios ti anak na, dito'y lubong tapno ukpuman na ti lubong. No diket tapno isalakan na. First John chapter 4 verse 8 to 10. Ti saan nga agayat, saan na nga ammo ti Dios. Ta ti Dios ket ayat. Kastoy ti panangipakita ti Dios, ngay ayatan na tayo. Imbaon na dito'y lubong, ti bugbugtong nga anak na. Tapno maadaan tayo, ti biyag, babaan, ken kuana. Daytoy ti pudno, akaipapanan, ti ayat. Saan agapo, kainayat tayo ti Dios, no diket inayat na tayo, kaimbaon na ti anak na, apakapakawanan dagiti basbasol tayo. First Peter chapter 4 verse 8. Kang runaan na unay, agiinayat kayo asipupudno, agsipud ta ti ayat, punasan na ti adu abasbasol. Colossians chapter 3 verse 12 to 14. Pagtao na kayo ti Dios, inayat ken pinili na kayo ako kuana. Ngarod, ipakita yo anaasi kayo, naimbag, napakumbaba, nasingpet, ken naanos. No adda pagkurangan ti maysa ken maysa, agiin nanos ken agpipinakawan kayo. Masapol nga agpipinakawan kayo, akas iti panangpakawan ti Apo kada kayo. Ket kadagitoy amin, inayon yu ti ayat, ama magsinggalot anaan-anay iti iso amin. John chapter 15 verse 13. Ti katanuokan nga ayat nga ipakita ti maysa a tao, isut panangipaay na, iti biyag na para kadagiti gagayem na. First Corinthians chapter 13 verse 13. Kabayatan na, dagitoy tallo ti agtalinaed, pamati, namnama, ayat, ngem ti kang runaan kadagitoy, iso ti ayat. John chapter 13 verse 34 to 35.
Adda baro abilin nga ited ko kada kayo. Ag-iinayat kayo, kas iti panagayat ko kada kayo. Kas tamat kuma, ti panag-iinayat yo. No ag-iinayat kayo, maamuan to ti amin a tao, ada kayo dagiti adalak. First John chapter 4 verse 19 to 21. Agayat tayo, agsipod, taimo na nga inayat na tayo ti Dios. Ulbod ti agkuna nga ayatan na ti Dios, ngam guraan na met ti kapsat na. Tadi na mabalin nga ayatan ti Dios at di na makita. No di na ayatan ti kapsat na amakita na. Ngarod, daytoy ti bilin ni Kristo kada tayo. Ti agayat ti iti Dios rebeng naman nga ayatan ti kapsat na. Proverbs chapter 10 verse 12. Riribok ti pataudan ti gura. Ngem, abungan ti ayat ti amin abidor. Mark chapter 12 verse 29 to 31. Insungbat ni Jesus, daytoy ti kang runaan abilin, denggam Israel, ti Apo a Diyos tayo isulaeng ti Apo. Ayatem ti Apo a Diyos mo iti amin a pusom, iti amin a kararwam, iti amin a panunot mo, kan iti amin a pigsam. Ti maikadwa akang runaan abilin isu daytoy. Ayatem ti padam a tao kas iti bagim. Awanan ti bilin anang nangruna ngem daytoy. First John chapter 4 verse 18. No adda ayat awan panagbuteng. Tapaksyatan tinaan-anay nga ayat ti amin a panagbuteng. Ngarod, saan pa'y anaan-anay ti ayat, siya sinuman nga agbuteng, agsipot ta agpuy-puyog ti buteng ken dusa. First Corinthians chapter 13 verse 1 to 3. Uray no makasauak kadagiti pagsasao, dagiti tattao, wenno dagiti angheles. Ngem no awan ayat ko, awan serserbi, iti panagsarita, ket awan dumak, iti makatitileng nga awang iti gangsa, wenno naringgor nga uni ti piang-piang. Uray no nalaingak ang mga saba, uray no maawatak amin apalimet, uray no napigsa ti pamatik, tapno mayalis ko dagiti bambantay, ngam na awan ayat ko awan serserbi. Uray ni padawat ko, ti amin nga adda kanya, kan uray pay, ited ko ti bagik, tapno mapuuran, ngem no awan mat ayat kanya, awan magungunat. Romans chapter 5 verse 8. Ngem impakita ti Dios ti ayat na kada tayo. Idi man nagbasol tayo pay laeng natay ni Kristo gapo kada tayo. Ephesians chapter 4 verse 2. Kanayon kuma anapakumbaba kayo, na anos ken nasingpet. Ipakita yo, ti ayat yo babaen iti panagtitinulong yo.
John chapter 14 verse 15. Intuloy ni Jesus tinagsao. No ayatenda tungpalen niyo dagiti bilin ko. 1 John chapter 3 verse 1. Kitaan niyo no kasano ti kadakkel ti panagayat ti Ama kadatayo. When kastaunay ti panagayat na kadatayo, tamaawagan tayo nga anak ti Dios. Ket pudno akasta tayo. Di na tayo bigbigan ti lubong. Agsipot ta di na binigbig ti Dios. 1 John chapter 4 verse 16. Ammo ken mamati kami ngay ayatan na tayo ti Dios. Ti Dios ket ayat. Agtaeng iti Dios, ti agtaeng iti ayat. Ket agtaeng mat ken kuana ti Dios. Romans chapter 12 verse 10. Nabara kuma ti panag-iinayat yo tas agkakabsat ken ni Kristo. Ket naregget kayo amang ipakita ti panagraem yo iti maysa ken maysa. Proverbs chapter 3 verse 3 to 4. Di mo baybayan ti ayat ken kinapudno. Ibitin mo ida iti tenged mo ken isurat mo ida iti puso. Nadaramidam daytoy maayayon tuking ka ti Dios ken dagiti tattao. Galatians chapter 5 verse 22 to 23. Ngem ti espiritu pataudan na ti ayat. Rag-o, talna, anos, kinamanangaasi, kinaimbag, kinamatalek, kinapakumbaba, ken kinamanang tepel. Awan tilinteg a maibusor kadagitoy. Psalm chapter 86 verse 15. Ngem sika, o Apo, naasi kan managayat ka a Dios. Naparabor ka, napudno, ken naanos. John chapter 14 verse 21. Ti umawat ken mangtungpal kadagiti bilbilin ko, isu ti agayat kanyak. Ti agayat kanyak ayaten to ni Ama. Ayatek tumet ken agparangak to ken kuana. John chapter 14 verse 23. Ti agayat kanya tungpalan nanto dagiti sao insungbat ni Jesus. Ayaten to ni Ama ket siak ken ti Ama umay kaminto agtaeng ken kuana. Romans chapter 8 verse 35. Siya sino nga rod ti makabalin amang isina kada tayo iti ayat ni Kristo. Ti riribok, ti rigat, ti panakaidadanas, ti bisin, ti kinapanglaw, ti peggag, wenno ti patay.